Che passegi nas vostres vitas, che cammini che battes vostri subies e che sauti de Dieu entadiaute, come d'un caiau en un mai, che soi benguta che tigna hus che sneuresh de diaute, de tout so que nos minja pas, des mots, de las emocions, des oeis que l'useixen o que s'amaren, che passegi nis caps e che enteni las vostres butzes, che vos enteni, che passegi na vostra infanza. Era dura da vida, nes que eram mirosas da casa. Puis on l'appelait Marc. Marc de Reigueríos. Que cluquiet zoeis, que soy en vostre subie, que soy la Marc de las garillas. Mes auta precises que sien las paraulas, non posqui pas tornar a pintrar la scena che m'connat, come se las personas de qui parlauat eran en bruma. Cawan sien vostre conde da bella imaginación. E que marcha, meme se sabe que las caras verdaderas del mundo que son perdidas a james darre e las caretas. A la vez segur que passegi en la viellesa, que vedi cors fatigats e spirits bius come a permedia, es que vedi també tutto ciò che si scappa. E mondo alla fine non li vesi scammes, e memo della famiglia qualche cop, e che dei prembo sei nuns, e sobrichezze e tutta cosa. Que eram mirosas que não eram tanto. Não são para mirosas e mundo, não são para jamais contentes. Sei verdade, sei falso, que não sabe, que passegi é na nostalgia, que passegi é na lucididade, que pausi questios. Que passegi della vieillesse d'incara morte, forsace, e camin che viste het. E che torni su la terra, e che m'het segui darre bestia, che vengi e mes gran ueie del país, che passegi e monde pastorau. Taleu que nicios, que anavos en a bordo na vedere i uios. E pres que añero xiña un mei gran que metió nyu añeche nei brases. E pres que añeros en ca mei gran que didio a che uio che tievo. Na cosa io sciumeneiotto. E ne io caccat, entrau con a parede. Che vedi a gueglie della corra, e na montagna de cap. Luegn da si, da diaute costat, e che la peri. E las estelas que mureschen, mes milions d'annadas apres, nos attis, sus la terra, che vedem encara la sua luz, en nostre seu d'estiu, per tal luegn che sien. Pramu e la luz che spasseja a plaser. Che pensi che las paraules che poden essere de mema, che passegi a plaser. Nostre grand-père partit en 1893, partire gli a tres d'així. E n'hi havia eu que n'havia també molts clots. Se n'anè peinui. Se deu era a mei d'octubre o novembre, arribaren a Bordeus, trobaren treball. Que Napoleó contra aquest camí. De França a Barradós. No que peixirà. Amb un cavall allí, que passec, e voilà, e traçava el camí. Nosaltres que avem un oncle de Tuaix, a Monticello, e noi, a costat de New York, en 1815. E mon grand-père, que era oceller, que era nat a Lima, au Pérou. Et alors, il avait, quand il embarqué à Bordeaux, il avait, quand tourné le Cap Horn, 60 jours sur l'eau. Ja és simple ara, en fet, que me n'avisi, que em passegi en temps. Que soy bengut a tinya hus que es neures de diaute,
de tot çò que nos menja pas, l'eureix de diaus mots, de las emocions que em passegi.